Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada orang kah? Kayak ada orang loh. Halo guys, di video kali ini gua akan review ini kisah katanya. Di tempat ini tuh tak sering mendengar fenomena suara mengerikan guys ya. Yang kata orang tempat ini sangatlah mengerikan guys ya. Kenapa guys tempat ini ada penunggunya guys ya? Coba kasih simak video baik. Oke siap. Kayak ada suara nih dari arah kanan nih. Ya. Astagfirullahaladzim. Hai Nada, thank you.